Weinstein ist tot. Ohrenstein ist tot. Asmus ist tot. Esau ist tot. Adam ist tot. Eberhard ist tot. Jesus ist tot. Josef ist tot. Jaspers ist tot. Jonathan ist tot. Solon ist tot. Salomon ist tot. Hatzivil ist tot. Klemenso ist tot. Thales ist tot. Jericho ist tot. Grillpanzer ist tot. Babson ist tot. Mosel ist tot. Roosevelt ist tot. Robinson ist tot. Wittisch ist tot. Freddy ist tot. Aaron ist tot. Osborne ist tot. Obermann ist tot. Weihold ist tot. Morgenstern ist tot. On ikka lugu. Mõne võrra piinlik tõesti. Mõne võrra on vähe öelnud. No jah, ta on ju ikkagi teie õpilane ebameeldivad seosed. Ta oli minu õpilane, juba pool aastat ei töötama temaga. Rääkige lõpuks, mis siis tema kõik oli. Rääkige kõike nii täpselt, kui te teate. Selleks ma siia tulingi. Ja kui te väga teada soovite, siis praegu vähemasti esialgu tean mina sellest asjast rohkem kui keegi teine. No mis me siis venitame? Üks naine kehutab tulipunase žiguli roolist läbi linna. Foorid ei tähenda talle midagi. Ise vahet pidamatud signaali andes just kui lustist. Hämmastav on ainult see, et auto kihutab kogu aeg vasakul tee poolel. Kui arvesse võtta, et just see naine püstitas mõni aeg tagasi rekordi, siis võiks ehk tema eufooriast kuidagi aru saada. No ma mõtlen kihutamisest ja signaali andmisest ka. Ainult, et vasak tee pool. See näitab, et tema refleksid on nagu natukene sassis või sedasi. Õnneks on keegi pealtnägijast inspektsiooni helistanud ning ta peetakse kinni kahe liiklusinspektori poolt. Ja siis ta kakleb nende liiklusinspektoritega ja üsna edukalt peab ütlema. Kummaline. Mis siis tema kõieti oli? Ja, natuke kummaline, jah. Väga. Mida te mõtlete? Miks te küll niivisi küsite? Kuidas? No, et mis siis tema kõieti oli? No, mis selles imeliku on? Vaat iga teine normaalne inimene arvatavasti oletaks, et küllab ta oli purjus. Jah. Mind huvitab, miks teil sellist mõtet pähe tulnud? Purjus seda võimata ette kujutada. Kas ta siis oli? Ei olnud. Jumal tänatud, siis saab kõik korda. Tüdruk läks lihtsalt suurest rõõmust sassi. Ikkagi rahvusvahelise klassi kuuluv rekordi, seda veel 7 võistlusel. Teate mis? Jumalat on natukene vara tänada. Mõnes mõttes ehk oleks paremgi olnud, kui too kerge jõustiku kuninganna on tõesti täis trimbanud oleks. Antke andeks, ma ei saa midagi aru. Äkki jätame selle infantiilsuse. Mis? Mis mõttes? Ma arvan, et ükski treener kaasajal ei saa nii loil olla. Öelge mulle parem, miks te temaga lõpu tegite? Miks ta? Meil tegis lahkarvamus eetikuplaanis. Ega enam muudusemalt seda vist öelda ei saagi. Mul oli tunne, et hakkas liigselt huvi ilmutuma farmakoloogia vastu. Aha, nüüd ma juba hakkan taipama. Jaja. Retaboliil, nerobool, metüülandrostendiool, need musklikasvatajad arvatavasti. Vist, esialgu äratas must kahtlust, et tema spordikotis alailma farmakoloogia raamatud oli. No jah, aga see ei tähendanud veel küll midagi kaasa ja sportlane peab meditsiini tunne. Ja mul oli tunne, et tema fisioloogiaga kah kõik enam korras pole. Mis te räägite?
mees, vuntsikese. Midagi niisugust ma küll ei märganud. Jah, aga igaks juhuks otsustasid teda ilma hooleks jätta. Ma rääksin temaga väga tõsiselt. Ja. Aga mul ei selline mulje, et tulutult ja ma ei saa ju kedagi kontrollida, ma pole lapsehoidja. Selge see, kadusite silmapiirilt. Nojah, tema võimalikud võiduteks need lähevad ju ikka teie arvele. Eksimise taga enam ei. Nii ma nüüd küll ei mõelnud. Võib-olla. Võib-olla ma läksin tõesti pisut liiale. Teate, aga kui on juba tegu niisugustes... See niisuguste kõlaste eesuust, nii et igasugused kommentaarid on liigsed. Just nimelt, niisugustes sfääridega nagu kaasaegne sport või kunst, siis mõtled juba ette kõige hullemat. Mis urvest sai? Kuhu ta viidi? Psühhoneuroloogia haiglasse! Te käisite seal? Mitmendas majas ta on, mis palatis? Aega on. Ei, jah, muidugi ma käisin. Te siin tahtsite ennist kangesti jumalat tänada. Kui nii väga tahate, siis tänage selle eest, et ta sattus minu kursuse kaaslase palatisse, kes mul otse maid helistas. Ma läksin kohe sinna. Tüdruk oli fikseeritud. Fikseeritud? Jah, käsist jalust voodi külge seotud. Ma loomulikult palusin, et talle... Midagi süstitaks enne, kui ma olen analüüsi teinud. Pilt oli kaunis jube. Ja mida analüüsid näitasid? Analüüsid näitasid, et Urve Kasema elab kõige ehtsamas kaasajas. Tema veres leidus ultramoodne bukett, kemikaale, päris kosmonaut kohe. Tõtta, mina teie asemel nii väga ei laiutaks. Kõik need vahendid on ju teie suguste kätedega. Kui inimene võtab ette näiteks kuu peale mineku, peame teda selleks ju ette valmistama. On olemas kosmose meditsiin. Seal juhendavad asja akadeemikud, seal ei ole mitte mingisugust isetegevust. Aga Urve on ju paraku sellalal taidle ja isetegevuslane laps laskemoone laos. Ja teie jätsid teda sinna üksinda. Mida ma siis oleksin pidanud tegema kõigega leppima? Mina ei tea. Ainult seda ma tean, et üksi teda jätta, te ei oleks tohtinud. Ja kõige parem õpilane juhal jätada praegu. Ma ise palusin. Ma tean. Üldse hoian ma talle ka ise silma peal, nii palju kui mul selleks aega on. Kena silma peal hoidmine küll. Ma olen teinud selleks kõik, et tal mitte millestki puudu ei oleks ka sellest, mida õige ja inimlik keemia sportlasele pakkuda või vitamiinid küll koos erilised šokolaadisordid. Šokolaad? Oho. Kunagi jah. Elas selline mees nagu Lõssenko. See toitis rekordlehmi poolmagusa pehme piima šokolaadiga, pulle ka. Ja, vaadake, aeg ei ole enam see. Oma plikade tulemusid enam kommilutsimisega ei paranda. Ja need plikad, need teavad väga hästi, mida neile tarvis on. Ja nüüd sportlased käivad välismaal ja apteekidel on tagauksed ja enamus dopinguained on üldmeditsiinis kasutusel, eks ole. Ja teine kord kirjutatakse ühteist välja ka, noh, ma mõtlen, noh, raskeid operatsioone läbi teinutele ja teine kord kirjutatakse ka armsatele, kenadele vanainimestele ühteist. Noh, ma mõtlen sellistele, ütleme, kelle sisesekretsioon enam nende vajadustega ja ajanõuetega sammu ei suuda püsida. Ja. No jah, aga mis mina siin ikka sellest siin pikalt latraneks? Teie kui teeneline treener teate neid asju ilmselt ise parem. Muidugi tean. Kõige sellepärast ma tõmbusingi tagasi. Meilt nõutakse aina rekordid ja kui sa tead, kuidas mõnel pool nendeni jõutakse, siis elu ise uudab ära. Nii ma jäingi ainult inesega. Ma teist juhendan nii-öelda kaugõppevormis, olen nagu mõni pensionärist nõunikaga. Räägime nüüd Urvest. Jah. Nii et ta oli tarvitanud hormoonpreparaate. Jah, kurguni täis. Ja mitte ainult. Minu arust on ta pruukinud veel midagi. Vist midagi fenamiinirühma. Fenamiin, see võtab ju viimase. Jaa. Paljud hobused on end sellega loorberitele jooksnud. Kappadi. Ja pärast seda otse rebase farmi. Kappadi. Inimeste kanja veidi teistmoodi. Neist saavad tavaliselt narkomaanid. Aga dopingu kontroll, kuule doktor, see nüüd ei järjala. Aga teie teate ju väga hästi, et seda mitte alati ei tehta. Peale selle mina olen teadlane, mitte kombluspolitsei. Muuses, Martin, kui väga teada taate, siis praegu hetkel ma nimelt tegelengi nende nõnda nimetatud uute dopinguainete
nähte sünteesimisega, ütleme sellistega, mida juba naljalt ei avasta. Tüüte nalja või? Tahad, ma kirjutan sulle midagi aju värskendavat välja, mis? Mis sa mõtled, et kui akadeemik Kurtšaa? Nõukogude sport! Nõukogude sport. Ja, ei hakka dopingu mängus kaasa mängima. Ja, tahaks loota. Tahaks väga loota. Ja, aga ja, muidugi kahtlemata. Naivine optimist ei maksaks siiski olla. Muidugi kahtlemata ja spordi liikumine tervikuna küll. Ja, seda kindlasti. Aga ikka leidub mõni urve. Ja, mis ma tahtsin öelda? Tähendab, kui mina praegu peaksin midagi uut välja sünteesima. No ja tõenäoliselt õnnestub see süntees ka kellegi teisel kusagil mujal. Asi on ainult selles, et inimesed aru harva unustavad oma leiutis. Ütleme, olgu see siis jalgratas või püssirohi või plutooniumpomm. Ja kui kellegi teisel ma pean silmas kusagil mujal muidugi õnnestuks midagi uut välja sünteesida, siis tõenäoliselt saame hakkama sellega ka meie. Nii võiks öelda omamoodi, meie võitlemegi dopingu ja... Teisi sõnul, nii võiks öelda, me püüame luua dopinguvabud soone, ütleme... Nii, et turvarekord oli dopinguvili? Jah. Sünge lugu! Subjektiivselt võttes küll, jah. Asi on lihtsalt selles, et tema lihaksed on nii üleforseeritud, et kui ta, ütleme, ühel päeval näiteks peaks lõpetama aktiivtreeningu, siis mõne aja möödudes kõige tavalisem pisikene äkkpingutus, ütleme, piima pudeli üles tõstmine kojast võib põhjustada tema lihaste rebestumise. Kuidugi... ei tulnud hästi veel. Asi on lihtsalt selles, et seal side kudet üldse ei ole. Te ütlesite subjektiivselt võttes, aga kuidas siis lugu objektiivselt on? See huvitab. Isegi väga. Dostojevski. Modigliani elu. Modigliani elu. Vincent van Gogh. Vincent van Gogh. Ülilugu peetab vaid Martinikene. Kui meie kunsti alatel kasutaksime dopingukontrolli, jah? Tõenäoliselt siis ütleme ei Modigliani ega... Lotreki maalid näiteks poleks pääsenud ühelegi näitusele. Dostojevski, Hemingway teosed ühelegi raamatu riiulile, Jesseninile ja ma ei tea, Podlearile ja paljudele teistele teeksime häbi. Nii on lood objektiivselt võttes, sest eks alkohol ole ju samuti doping, eks ole? Museas... Kaasa ja kunstis on olemas meskaliini ja marihuana koolkonnad. Ütleme, kunstnik või kirjanik, see võib juua. See võib juua nii palju, kui tahab. Juua või et surnuks, kelle asis on. Olla narkomaan või homo. Jah. Narkoloogia kuuleb. Jah. Helistage meile jälle. Nägemist. See on selline... Vaikne inimkonna sisene kokkulepe. Asi on nimelt selles, et mitte keegi ei tea, kui suure laraka vaimukultuuri me peaksime vastasel juhul lihtsalt lindpriiks kulutama. See on selline vaikne inimkonna sisene kokkulepe. Ja, muuses, ega sugupoolgi kunstis tähtis ei ole. Näiteks, kui ma tahan... Ma võin valida, ütleme, täna tahan olla Koidula, siis ma täna olen Koidula. Homme tahan olla Kveits, võt siis homme olen... Mis see sugupool siia puutub? Vaata, Martin, aga Urve puhul puutub küll. Ma ei saa aru. Tead, Martin, sa oleksid võinud talle selle kuuli asemel kergema anda. Tal on seda naiste oma liiga kerge. Java! Ei ole midagi teha, Martin. Ma võtsin tükike seda suu limanahka juurisin kromosoome, nii see paraku on. Urve on päris naiselik niivõrd, kuivõrd jõualadel tugev seitsme võistle üldse olla saab. Tõsi! Rinnakesed veel eksisteerivad, jah, aga nägu. See on tuim, kalk, jäik.
pikk jõnk maskilma emotsioonideta. Muidugi, kui ta parajasti ei märatse, ei ole midagi teha. Mikroskoop näitab, et teie kuninganna on sootuks kuningas. Mul on rõõm teid näha. Mis teadust te, doktor? Ha? Ei, piu, piu, tiu. Rotti teaduste doktor. Laboris on mul jah neid terved robid on terved. Ega sa rahusteid ei ole? Ei, mingeid rahusteid. Ma olen üleni roosa ja rahulik. Kõige eest, mis minu sead on, võlgnen ma tänu Martinil. Martin on mulle vend, õpetaja, sõber, treener, mees ikka ka natukene. Kas sa tahaks meid kahekesi? Ei taha! Aga see, mis ma räägin, on pühatõde. Martin tõmbas mu pinnale. Minu kodu ei olnud eriti respektaabel. Minu isa kasutas rohkesti alkoholseid jooke. Ja veel, teatel oli kombeks parkides jalutamas käia, vibutades uhkesti oma jalutuskeppi, mille otsas oli nael. Ta oli meil niiskine kummaline keppimees, kas tea? Ja selle keppiga korjas ta konisid ja hiljem väike Ines topis nende sisu tema piipu. Jaa, Martin võib öelda, tõmbas mind rentslist välja. Martin aitas mul lahendada matemaatika ülesandeid. Teate niisugused, kus paagist A voolab vesi paaki B ja kummalisel kombel tuleb olemasse paaki võtti juurde. Aga ema oli mul kergelt nümfomaanlik, muidu väga ilus. Sa oled joonud, Ines? Natukene. Natukene. Urve rekordi auks. Ja praegu ma võin, ma tohin. Praegu ma ei võistle, praegu ma ei kaitse meie kalli kodukolka ülikuulsat spordikuulsust. Ja mul on hea lobisimise tuju. Ma olen panen ise kohvi üles. Inesest pole seda loota. Jää. Ärge ta juttu väga tõsiselt võtke, kui auah nii inimene oma arengus seisma jääb, siis hakkab temas miski käärima, inimene läheb umbe nagu pöhi all. Joonud, Ines, kui palju? Kuule, mis see sinu asi on, Ega ei olegi. Vaat siin ennist oli lihtsalt juttu rahustitest. Võib juhtuda selline asi, nagu on potenseerumine. Mis toit see on? See on üks väga eluohtlik toit. See on üks selline ühepaja roog, mis võib tappa. Raetud hobused lastakse maha ja peabki laskma. Ines, raetud hobused võiksid hästi puhata. Kuule, me puhkame loorberitel, kuivanud loorberitel, need on muusias sama teravad kui leivapuru. Ines, sulle tundu, et sa oled pisut eufooriline, mis... Mida? Mina ka eufooriline. Tahad mind Urvele palati kaasliseks saata, mis? Ei tule välja. Martin ei luba mind meeste rahvaga ühte tuppa sulgeda. Sa siis kuulsid meie jutu? Kui kuksed pärani lahti, jah? Nüüd peaks ju selge olema, miks mina täna ka natuke teisem olen. Vaadake. Martin on nüüd tuntud igipärlid otsa ees. Ole hea tüdruk, palun mine kööki, tee meile näiteks paar võileiba. Jah, olen jah, hea tüdruk, lähen kööki, tee meile paar võileiba. Kuulis. Mul on muide köögis suur kala. Vaja ära puhastada. Naabrimes kinkis. Tead see vuntsidega, kes oma jänes ja mokka lähti limpsima hakkab, kui mind näeb. Ta nimetab mind siia maani sprindiprintses. Mõni peab veel ikka minust midagi. Tead, kunagi oli aeg, kui ma poe siialgi sabas ei seisnud. Ja sain niisugust kaupa, mida letil ei näe. Isegi koju aidati tassida. Täna tarisin kapsaid nagu eeselu. Jah, ma nägin. Kuulis? Jah. Ega see sinu olukorda muidugi kergemaks ei tee. Miks minu? Vaata, mina nimelt annan Urve analüüsid ja analüüsitulemused sinu kätte. Ise tead, mis nendega teed. Annad nad ametlikult edasi või mitte. Nii et vastutus aga endalt ära seda, sa igatsed? Jaa, oma asi. Selge pilt. Pesen oma käed sellest puhtaks. Selge pilt.
Sina oled kasvataja, treener, õpetaja, mees, eetika mees. Sina võid öelda nii nagu ütles Tarast Pulba. Mina sul lõin ja mina sul tapan. Mina ei saa. Mul pole südant. Ma mõtlen, et kui me ta kuidagi ehk naissugu hormoonidega naissugu tagasi toome. No jah, aga ema ei tule temast enam nüüd küll kuidagi ja ta on narkomaan. Kes ikka endale sellist naiseks tahab? Rekord on tema ainus laps ja isaks on Mr. Topping Pong. Ei tohi! Ei tohi. Ei tohi Urvelt rekordit võtta. Mina tunnen Urvelt. Temal ei ole elus mitte midagi peale spordi. Lastest ta ei hooli isastele, ta nuuskab. Siin rääkisid enne. Lotrek Dostojevski. Igal inimesel on õigus end suure nimel ohverdada. Püha õigus! Inimesel on õigus endale nöör ka kaela panna. See on iga ühe enda asi. Te olete väga suuremeelne, Ines. Mis? Ainult kui hästi järele mõelda, siis rekord, ma mõtlen, see endine. See oli ju ikka teie nimel või kuidas? Kuule, kui vaja, kogistan mina ka neid aineid. Ja teen uue rekordi. Ja mina olen ka valmis. Minul pole ka elus mitte midagi rohkem vaja. No aga jah, sa ju tead ometi, mis sugune ta välja näed. Ma mõtlen nägu ja... Mis? Sultan, jah? Haaremi peremes. Väga mehelik aspekt. Sina Urvet oma austajate hulka ei võta, mis? See Urve on kaotanud oma naiselikuse, oma graatsia. Aga Urve muuseas sülitab sinu ideaalidele naiselikusest. Ja mina samuti. Aga tema neid pudeleid põõsasse ei viska. Tal ei ole õigus, tema kubertäänlik südametunnistus ei luba. Väga lihtne. Mul on mulje, et Martin ei peagi neid analüüse kuhugi viskama. Vastutus saab alati teiste kaela veeretada, nii nagu minagi seda. Mina olen küll pimedusega löödud. Mis arvad, et sinust kõrgemal pool ei leidu kedagi, kes selle asja ütleme? Meil sest ei summutaks. Miks? See heidab meie spordile must halba valgust. Nii palju kui mina tean, töötavad meil spordijuhtid on ausad inimesed, vastutustundega inimesed. Jah, selle pere minagi loodan. Ma arvan, et igas kollektiivis, igas ettevõttes leidub mõni selline eriti vastutustundeline inimene. Mõni taoline, kes leiab, et meie säärast ebatüüpilist fakti teps mitte suure kella külge panna ei või. Noh, ikka meie spordi au ja puhtuse nimel ikka nii edasi ja nii edasi. Ja ma arvan, et leidub selline inimene, ütleme mees või naine, kes on valmis oma südame tunnistuse ohvriks tooma. Ühest küljest nagu raske südamega, aga teisest küljest, mis ta on. Kuule, mis tal viga? Ines, mis viga? Mis viga? Mis viga? Mis viga on? Minul ei ole mitte midagi viga. Minul ei ole kunagi mitte midagi viga. Ma lähen nüüd kala rappima. Rookima ja rappima. Ma vist jääni ka veseks. Kala rappima. Milline jesuiita küll olete? Ja just niisugused mehed, kes ise selle mürgikeemia on leiutanud, astuvad lihtsalt kõrvale. See kõik on ju teie endi süü. Tere. See on väga Einsteinlik süü. Jah. Tõsi, köis on küll meie leiutatud, aga meie ei sunni kedagi ennast pooma. Enesetapjat on ju absurdne karistada või mis sa arvad? Ma arvasin, et ta on ammu surnud. See kala tähendab. Ta oli kraani kausis. Külm ja kange oli. Silmad olid klaasis, et suu oli verine. Aga kraanist oli talle ilmselt vett lõpustele tilkunud ja kui ma hakkasin teda pesema, siis ta tõmbas ennast kangeks nagu vedru ja lortsetus. Oligi käest läinud 3 kilone ikkagi. Laaperdas ja vähkres põrandal. Suu ahmis õhku, jube suu. Äärdes oleks nagu kummi pael kruusitud. Kala irvitas. Õudne. Jube, teetanuse hirve. Ma tean, ma oleks pidanud talle millegagi äigama, kaalupommiga. Oleksid võinud mind kutsuda? Ma ei saanud. Jumal, ma ei saanud. Tead, mul hakkas tast nii õudselt kahju. Ma viisin ta vannituppa ja lasin talle vett peale. Ta hakkas ujuma.
aga nii nagu oleks purjus. Ja siis ta jällitas mind. Ausõna ta hüpnotiseeris. Ma ei tea, kaua me niimoodi teine teist vaatsime. Siis mul tuli see õudne viha kogu maailma vastu. Saad aru, ta on mõnes mõttes minu olukorras. Ta on merest välja tõmmatud. Ja ta ei saa sinna mitte kunagi tagasi. Mitte kunagi. Siis ma võtsin tal peast kinni ja tagusin vastu vannitoa kahelkivi seina. Lärts! Lõpuks jäi vait ja enam ei irvitanud. Ja makk vajus tellakile. Sina olid see, kes mind oma konksuga välja tiris. Poola kastme jaoks, poola moosiga. Sööd ja laku tuuledki puhtaks. Mis sa siin veel passid? Ei midagi, Ines. Ma mõistan teid küll. Ainult, et Ines, Martini suhtes pole see nüüd küll päris õiglane. Tema ikkagi tegi sinu sportlase, tippsportlase. Uhka sa mõistad. Tegi! Tegi täpselt nii palju, kui ta endal vaja oli, et oma au ja tiitlid kätte saada. Ja naise, kes on võimlemist õppinud. Ines, jätka järgele. Kui mind üleliidulise koondise treener märkas, tegid sa kõik selleks, et ma Moskvasse ei satuks. Aga ma oleks võinud. Eesti maal poolt senini mitte keegi... Koondisse ei oleks sa saanud! Urve, temaga oleks olnud teine asi. Sa olid andekas isegi väga. Aga oma eeldustega sa tippu ei oleks saanud, siin tuleks ära aetud. Ja ära aetud hovused lastakse maha. Sa olid näpsuke. Praegu oleks ja võibolla ongi teine asi, kui palju me jõuharjutusi oleme teinud. Sinu aeg on veel ees. Urve on parem. Nüüd sa siis ütlesid mulle seda esimest korda silmast silma. Urve on parem. Muidugi on parem. Ta on kangelane, ta on võimeline endast kõik andma. Ta ei ole niisugune ego nagu teie armuline proua. Ja, Urve on endast tõesti väga palju andnud ja järele jäi see, mis vaevalt enam kuhugi kõlbab. Urve on kangelane. Ja, selle nimel, et oda 3 sentimeetri kaugemale visata, tehaks ennast saldiks. Ines, see on absurd, see on hullumeisus, mitte kangelaslikkus. Palun ära aja need asju segamini. Kallis bioloogiateaduste doktor. Sport on tänapäeval poliitika. Koduma spordikuulsuse nimel on end enne ohverdatud. Ohverdatakse ka edaspidi. Õnneks mitte kõik ei kipu sangaremadeks nagu mõni, mis? See on nüüd vihje, jah? Vihje on Leale. Jah. Teie armulist prouat pean ma silmas küll. Lea räägib ja viimasel ajal, et jah, mis see on, Ines. Te tulete talle päise päeval tänaval vastu. Äkki teie pilt pöördub kosmusevaruste poole. Te kõnite tast mööda, eriti veel siis, kui ta lapsevankriga. Te mitte kohe ei märkagi teda, et jah, mis väga võimalik. Mitte ei saa. Aga mulle tundub, et tema ei näe mind. Üldse kedagi meist. Ei, tal peaks nagu kohe. Kõik on talle nagu õks spordi peale sülitab. Kuule, ta laseb nii maru tähtsalt oma kuldse lapse. Kaksikute vankriga, mis? Jah, küll, jah. Oleks võinud ikka paar kulda enne ära tuua, aega sigida küll. Minu arust on ta neid kuldasid ikka toonud ka. Peaks, võiks veel tooma. Tema peale on aega, vaeva, raha kulutatud. Martin, sa mäletad, kuidas sööde kaupadele treeningu plaani? Mina ei heida Leale mitte midagi ette. Inimesel on õigus valida, kui järele mõelda, siis on ikkagi sport inimesi jaoks. Mitte vastupidi. Seda juttu räägi lasta ja spordiinternaat koolis vilistatakse teid selle peale välja. Kuule! Ja mulle näeb, et su Madonna on jälle õnnistatud olekus. Igates tal on see õnnistube naeratus otsa ees. Ines, sa oled vulgaarne. Jaa, ma tahan olla. See on üks sekt, üks usulahk. Ei nad ei kuule, ei nad ei näe, mitte midagi muud peale oma spordi. Ja ega nad ei tahagi. Ütle, Ines, ütleme, kui keegi teie seast lihtsalt otsustab teistviisi elama hakata. Ütle, on ta teie meelest põlgusväärne renegaat on, mis? Kuule. Tunnista üles, et sa viimasel korral ise keelasid Leal võistlemast ja... Jah, ma oleksin seda teinud ainult, et ei olnud tarvis. Ma tasin selles, et iga naine, tähendab, teab ise, kui ohtlikud need esimesed kuud on. Ja ma arvan, Ines, et ka sinu närvisüsteemile tuleks üks pisikene emadus kasuks. Aga! Jah. Martin! Martin, mul on täna veel üks pisike näitsus poosel, Martin, ja võibolla ma pärast olen pala Martin. Martin! Head päeva!
Noh, sa vaid mind, nagu ma oleks mõni Strindbergi naine, mõni Edda Gabler. Tahad kala, kallis abikaasa? Mitte midagi ma ei taha praegu. Siin tuleks läbi klobida. Las käia. Ma enne ka tappa saanud. Mis kuradi näitemängu sa siin korraldasid ja joonud oled? Mis sinuga täna õieti lahti on? Sa veel küsid. Nii palju rõõmu ja pettumust korraga teeb ikka lolliks küll. Rõõmu? Rõõmu ikka ka. Tänu Jumalale ja sulle on Urve nüüd seevaldis. Ehk nüüd lõpuks ometi... Tead, ma ei uskunudki enam. Ehk nüüd lõpuks ometi on ka minu päev käes. Jah, tõepoolest, sinu comeback võiks nüüd teoks saada. Jah. Aga et sa need pudelid põõsasse viskad, seda ma küll ei usu. Ise valmistasid kõik ette ja ma tänan sind selle show eest. Mind show eest? Mis sa salgad? Sa oled kohutav jesuiit. Aga niisugused mehed ongi minu maitse. Las tulla skandaal, las Rein saab. Sina oma õpilase eest enam ei vastuta. Las Rein saab, ta ongi hakkanud laiama. Kurad, jalgkeemikud saavad mingid klotsid kokku ja... See on ju väga hea. Taeva sappi küll lollisti kõik on välja kukkunud, aga kui sa arvad, et ma Urvet tahtlikult, siis sa eksid nii alatuma ka ei ole. Aga mulle meeldiks, kui sa oleksid. Ja kusagil alateadvuses sa seda võimalust ette nägid algusest peale. Vaikid, jah? Ei tasu ära. Ära mängi püha meest, mulle püha mehed ei istu. Kuu aja pärast on võistlus, et kui sa Ines tõesti teaksid, mida see meile tähendab. Äkki tead. Tuhkagi sa tead, asja on nimelt selles, et sina ei saa ka võistelda. No, mina võin kas või homme oma testid ära teha. No, ütleme üle homme, see on nii. Kõik on teada, kõik on algusest peale arvesse võetud. Mis kõik ja kõik? No näiteks seda, et Rein endiselt Urve jaoks sinu käest ühteist saab. Et sa kena mees... Oma naist ka ei saanud ära unustada. Mis asja? See teeb sul au. Aga nii loll ma nüüd ka ei ole, et neid pisikse väikseid valgid. Imeliku maitsega tablette B15-üks pidada. Need rändasid kõik. Mis sa räägid? Kuhu? Nõgese põõsasse, kullake. Tead, kui suureks ja karvaseks on see läinud. Tõesti või? Juhu! Enne oli niisuguste väikete valgete õidega ema nõges. Aga nüüd on väga kuri karvane, jõle rüütel nõgeks. Fantasti! Ta siis ikka tõesti võtad või? Midugi mitte. Seda tänast päeva ma ootasin, selle nimel loobusin. Ma teadsin, et varem või hiljem temaga midagi juhtub. Ja näed, juhtuski. Sa ootasid jube. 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 Martin, sina tead, et mina Urvega koos võistelda ei saa. Mina ei saa. Ma põlen enne algust läbi. Aga nüüd, ilma selle surutiseta, vabalt. Sa ei või aimatagi, milleks su naine võimeline on. Sa võta arvesse, et su naine on õnnelik ja tänulik. Aga miks see siin nii väga imestama pani, et komiteesse kaks inimest helistas? Sellepärast pani imestama, et ühte kahest sa väga hästi tunned, sa oled sina ise, eks ole? Nüüd ma tean vist teist ka. Ma peaaegu kardan sind. Mind? Loolike. Võib-olla teda õigesti. Jaa. Ma ju tunnen sind, kuigi mitte vist lõpuni. Jaa, aga kuidas sa suutsid kiusatusele vastu panna? Eriti veel siis, kui sa teadsid, mis nad on. Ma mõtlen neid tablette. Sõnd, ma ju näen Urvet iga päev. Ja niisuguseks ma tõepoolest muutuda ei soovi. Võib-olla, et minagi. Pärast comebacki muidugi tahan saada Madonnaks.
kõrvitsaga. Mis inimene sinu küll ole? Oi. Aga võta teatavaks, Martin, et kuldsed lapse vankrit taame pärast teisi kuldseid asju, ümaraid asju. Martin, põhjus mõtetega mees, on väga kurva näoga mees. Tahad, ma teen sulle lolle nägusid. Mis asja? Lolle nägusid. Tead, kui ma kolmandas klassis olin, siis ilmus mu ellu esimene austaja. Näidu oli mul. Jah, näidu oli. Ja kui ma kurb olin, siis ilmus ta alati kusagi platsi ja küsis alandlikult, et kas ta ei tohiks mulle lolle nägusid teha. Niisugused nägusid, jah. Niisugused nägusid. Martin, kui sa kohvi suubi? Tahaks küll. Noo, muna kullasega, jah. See on Varssavi moodi. Hollandi. Oh, Hollandi. Nüüd pul pole mitte midagi rohkem vaja teha, kui hommega ülepalu juurde marssida ja rääkida, kuidas asi on. Et enne sa kahtlesid, aga nüüd oled päris kindel. Milles? Milles? Loomulikult selles, et Rein, kellele sa nii-öelda õpilase pärandasid, on asunud nõukogude spordi võõrale teele. Jah. Et ta oli nõus rekordi nimel. Sportlase tervisega riskeerima. Oi. Meie nõukogude spordi kõrge eetika nime nõuad sina, teeneline treener, keda me nii austame, oi, keda me nii armastame, et turve rekord annuleeritaks. Ja ta ise saaks disklaffi vähemalt 8 aastaks ja treenu puhul võetakse kasutusele need. Meetmed. Mis sa arvad, kas nad annavad talle disklaffi? Mina arvan, et ei anna. No. Suure kellaga niisugust asja muidugi ei taheta riputada, Rein on 4. kirjas. Ja sina muidugi ka. Oi, mina ei puutu asjasse. Puutud ikka küll, aga õnneks mitte palju. Ja eriti kui sina lähed ja räägid. Täna kakleb ta miilitsatega, laseb suust mullitesi välja nagu langetõbine ja homme lastakse jälle võistlema, nii arvad, jah? Vaevalt, et kohe. Omad järeldused sellest kõigest muidugi tehakse ja Urve tervis ju ka nii pea ei luba. Martin. Jah. Urve peab saama disklaafi. Joh. Ei ole minu asi ametlik, mitte ametlik. Sina tead, mina temaga koos ei võistle. Sel juhul on meie asi mõtetu olnud. Mulle ei meeldi, kuidas sa ütled meie asi. Aga mulle ei meeldi, et sinust teile asja pole. Hoa! Mis on? Papistad, jah? Mis sa papistad? Trumbid on sinu käes. Lähed ja ütled, kui nad Urvele disklaffi ei anna, siis teed skandaali. Suure, üleliidulise. Tõestusmaterjal meil on. Mingi on, aga kõik see vaja veel kontrolli eri laboritesse. Sa tead väga hästi, et meil siin õiged kontrolli teha ei saagi. Selleks on vaja eriseadmed. Klaus oli fanaatik, tegi analüüsid ära, aga juriidiliselt pole see veel mingi kiinnitus, eriti siis, kui ei tahetagi. Sa vingerdad? Jah. Lõpude lõpuks on meil tunnistajad ka olemas. Noo, kes? Mina. Sina. Jaa, mina võin ka tunnistada. Sina tunnistaksid ükskõik, mis selge. Aga ära unusta, kes on Urve peamine konkurent, kes on asjast eriti huvitatud isiks. Sinu tunnistus ei tähenda mitte midagi. Aga mina annan pea, et meil hakatakse asja uurima. Ei minda meil niisugustest asjadest mööda ja kui sa mõistad, et nii see on, et sa lähed ja teatad, kuhu vaja, siis ehmatavad meie pisipealikud nii ära, et nad on nõus. Nad on nõus, mitte ametliku disklaffiga. Summutamiseks. Profülaktika mõttes. Homme lähed ja kõik. See kõik on nii kuratlikult piinlik. Peale kõige muu aimavad kõik, et asjadaga seisad sina. Selle asjadaga seisavad nõukogude spordile võõrad võtted. Võõrad võtted. Mitte sina, mitte isegi sinu Urve. Põhimõtted. Kui tulevad meie külalised õigel ajal, ha? Alati elame nagu olümpiakülas. Ma lähen segasin. Ei ole. Jutt jätta, ma ju näen, et segasin.
Aga ega ma kauaks tulnudki. Tuju on kuradi sant. Kas ma tohin teile kallata? Ei, ma viimasel ajal enam ei võta. Võibus jah, naps on viimasel ajal halb toon ja teie meie eeskuju näitaja. Jaa, võib ka nii öelda. Aga tegelikult on halvaks tooniks minu enesemaks. Ja maksapuhkust vajan ma tõepoolest ka ilma direktiividet. Muidugi, muidugi fantastiline maks võtab niisuguseid otsuseid vastu, üks põhijoonega kokku käivad. Tervist. Tervist. Kahju, et ma teie õhtu ära rikkusin. Kui see seda juba enne ei olnud. Miks sa nii arvad? No ma ei ole näinud, et keegi ex-rekordi omanikuks saamise puhul erilist rõõmu ilmutaks. Võidaks teha nägu küll, aga mina vana skeptik ei usu. Ja mis on ühele rõõm, see ei pruugi seda teisele teps mitte olla. Ah jaa, see, mis sinu prouale praegu rõõmu võiks valmistada, valmistab minule muret. See siis mulle rõõmu peaks valmistama, mitte ei jaga ära. Teile valmistab rõõmu see, kui ma nüüd ütlen, et Urve Kase oma rekord jääb paraku kinnitamata. Jah? Noh, läksitegi kohe teist nägu. Ei kinnitata jah, aga minule see head meelt ei tee. No te ei olete ise enda eest väljas. Ja teie muidugi meie kõigi eest. Teie kõigi. No natuke ise enda eest ka. Aus mees. Öelge aus mees, kas see kõmu tõesti nii laiali on levinud, et seda kuidagi summutada ei saa. Fakt ei tohiks ju olla. On, on. Kurvad faktid. Ja kus need faktid saadud on? Eks ikka sealt, kus peab. Psühhoneuroloogiast. Miks sealt? Ma ei ole kuulnud, et seal keegi tuule kiirust mõõdaks. Tuule? Niisis, kulla Ines, teie rekord kehtib endiselt. Selgus, et tuule kiirus ja just hüpete ajal oli lubatust suurem. Miks siis seda enne ei nähtud? Me lasime tuule kiirusmõõtjad üle kalibreerida. Valetavad, rohtetanud. Aa, nii et muud ei olnudki, jah? Ainult tuul. Kas sa tead ka, kus Urve on? Tean. Vaesike pingutas ennast üle. Närvisüsteemi panud vastu korraks. Aga nüüd on ta juba kodus. Ma ise korraldasin, et ta jääb ambulatoorsele ravile. Igaks juhuks on tal ka hooldusõde olemas, nii et tema pärast pole mõtet muretseda. Muidugi, ruttu koju, et ei saaks analüüse teha, mis? Analüüse pole meil mingit põhjust karta. Ainult, et kuulsa sportlase viibimine niisuguses kohas pole just eriti soovitav, mõistate. Tekivad kõlakad. Kuulujutud ongi juba tekkinud. Kahel korral olevat rajoonispordikomiteesse helistatud. Anonüümselt muidugi. Õilsad inimesed valutavad südant spordi eetika pärast. Kahtlustavad dopingut. Küll tahaks teada, kes need helistajad on. Keda see asja võiks kõige rohkem puudutada. Äkki ehk mind? Pole võimatu. Aen siiski vaevalt. Kahjuks tõmbusite spordist eemale. Praegu tuleb mulle pähe kõige vastikumeid mõtteid. Heli ja tema treener. Heli on ju praegu Urve ainus konkurent. Aga niimisi mõelda on alatu. Üldiselt hakkavad mind need dopinguvärgid juba lõplikult ära tüütama. Meie maal dopingumängu ei mängita, meie saame ilma hakkama. Oled sa sellest tõesti nii kindel? Kas sina siis ei ole? Mitte eriti. Jaa, no muidugi. Erand juhte võib olla, nii nagu narkomaaniagi. Aga see kõik on rohkem ise tegevus meie teadmata. Ja muidugi me peame kontrolli tõhustama. Sportlased käivad välismaal seal osta, mida tahad. Meilgi on apteekidel tagauksed. Aga kõik see on alles kahtluse tasemel fakt ei ole. Muidugi, kui kahtluse alused kohe koju viiakse, kui tuulekiiruse mõõtjad rooste lähevad, kui jälgi segatakse. Ines, kas te siiski liiale ei lähe? Nii et ikkagi kadedus. Klaus käis siin. Klausil olid analüüsid. Jah, ma juba tean. See laborisolkija on omavaliliselt mingeid analüüse teinud.
vabatahtlik ekspert. Ja juba olevat ta laterdanud ka, et Urve uriinis olnud retaboliili ja mõnda muudki ainet. Ma täpselt ei tea, vist anaboolsed hormoonid. Koguni fenamiinist oli juttu. Fenamiinist? On see sama, mis amfetaan, on ju vist? Ei, seda ma ei usu. Ei, see on raskesti kätte saada. Ei. Te polegi apteki asjanduses nii võhik. Aga retaboliil ja nerobool, kas need teid ei üllata? Need on ju tuntud dopinguained. Urve ja Kasema puhul ei üllata mind miski. No! Ja kas see sindki eriti üllata? Asi on ju selles, et Urvele kirjutid retaboliili ja mõnda muudki ainet välja küll. Täiesti ametlikult ja asjapärast. Sinu ajal juba ma kontrollisin. No, see oli pärast tõsist traumat. Rebendid on nii hästised. Täiesti loomulik, et sportlase tervise ees tehakse kõik, mis võimalik. Sellest traumast on peaaegu aasta möödas. Ei, nii palju ei ole. Ja talle tehti korralik jälle ravi tõhus, nii nagu peabki. Ja need ained pidavad õige kaua veres püsima, isegi pool aastat hiljem võidavad neid leida. Kas just pool aastat? No, räägitakse. Ai, küll on tüütus. Absurdini jõutakse välja selle meditsiini kartusega. Kui sportlasel on nohu, ei tohida isegi seda ravida. Langeme, et seal on mingisugune krooniline bronhiit või allergia või astma, ma täpselt ei tea, aga vist juba lapsest peale. Ja kogu aeg on talle välja kirjutatud efedriini, tavalist efedriini. Aga Leningradis tuli sellest skandaal. Inimene ei tohi ennast ravida. Ja siis me veel räägime hoolitsusest sportlase tervise eest, kuidas see kokku käib. Ma ei tea, kas enam aspiriinigi tohib võtta. Öeldakse, et dopinguained olevat mürk. Aga kas sool ei ole mürk? Vanasti hiinlased tapsid ennast soolaga, sest sool tõstab ju keha temperatuuri. Õhk on ju samuti doping, sest ta soodustab sporti. Aga samal ajal võib ta mürk olla, sest enamasti on ta saastatud kantserogeenide ning pliiga, nii et ära hinga. Ja glükoos on ju kindlasti doping. Hulluks on minu. Õhk ja retaboliil on natukene erinevad asjad. Kõik need dopinguproovid on lapsikus. No selge, meedikud otsivad uusi mõjuaineid. See on füsioloogia uurimine, seda on tehtud juba Avicennast peale. Ja uuritakse ainete mõju inimese organismile, mis on siis selles imeliku, kui mõnda ainet ka sportlaste peal proovitakse. Sportlased on ju kõige tervemad inimesed. Teadust ei saa käskirjaga keelata. Igal pool uuritakse. Kui kusagil uuritakse aatomi tuuma, niin tehakse maalusid plahvatusi, siis ei tähenda see veel. Ja nüüd siis tuldi spordi kallale. Väga kirglik monoloog. Veenaks ka. Kui Urvet poleks hulluma ja viidud, seda olematuks ei tee. Nüüd ma olen siis sattunud vihmadest räästa alla. Kas meie oleme sundinud Urvet midagi kugistama, kui ta üldse seda tegigi? Mina tunnen end siiski mürgitaja. Või, missugune kõrge stiil. Mingi retaboliil olevad inimkonnale ohtlik. Seda on pruukinud vast tuhandik promilli elavatest. Aga see siin pudelites. Kas tead, kui palju seda pruugitakse? Ja kui palju selle tagajärjel sünnib debiilikuid ning ilmed sille? Alkohol on reaalne oht. Dopingute värk on udu. See kõik on väga õige, aga minu enesetunnet see ei paranda. Urvele kirjutati neid ainid tõepoolest rahma puhul välja. Ta paranes erakordselt hästi. Tore on, ravi oli õige. Aga siis me märkasime, et tema tulemused hakkasid silma paistvalt tõusma just järel ravi ajal. Ma ei taha ennast muidugi nii lolliks teha, et väita, nagu oleks see mulle, kes teab, mis üllatus on. Me jätkasime. Te jätkasid järel ravi. Intensiiv ravi, kui soovid. Sportlase tervis on riiklik vara ja tegite õigesti, et võtsete kasutusele kõik abinõud. Riiklik vara. Riiklik vara. Inimese enda oma ehk ka natukene. Aga mis siis saab, kui Urve kunagi emaks ei saa? Ja midagi peame ette võtma tõepoolest. Sportlase tervise eest oleme me kohustatud head seisma küll. Ja kui ka praegu midagi ei olnud, kes ütleb, et see ei või tulla? Martin, ma saan su murest aru küll, kuigi sa veidi üle dramatiseerid. Urve asja me avalikult ei aruta. Siis oleks kogu ilm närmi täis, aga oma vahel peame nõu küll. Sa tule homme pärast lõunad minu juurest läbi. Ma ilistan Reinu ka kohale. Peame aru. Sandid asjad. Ja nii halvasti ajastub kõik. Mis mõttes? Noh, nädala pärast on ju sinu juubel. Juubel võib rahulikult unustada, see ei puutu üldsegi asjasse. No.
Jaa, midagi kardinaalset peate küll ette võtma. Jaa? Jaa. Klaus nõuab ekspertiisi. Ta on asja nõus vabariiklikus komitees üles võtma, kui Urvedis klaffi ei saa. Vabariiklikus? Just. Vähe tõenäoline. Miks? No ta on siiski arukas mees, ta teab, mis endaga võib kaasa tuua. Peale selle on ta väikest viisi filosoof, see juba kodukootud. Ei, Klaus ei ole mingi võitleja. Äkki on siis keegi teine? Mõned teised. Kes? Nüüd ma taipan. Teie ise, Ines. Te olete muidugi nõus mängima vabank. Aga kui me Martiniga tõepoolest, vaadake, kallis seltsimees ülem vägede juhataja. Minul on plaanis teha comeback, mis te sellest arvate? Mis meil selle vastu tore on? Erilist vaimustust ei näe. Ei, jumala eest, mul on hea meel. Seda enam, et te pole vist treenimist jätnud. Ines pole halvem kui varemalt isegi parem just jõualadel. Jaa. Ma tahan tagasi tulla. Aga keemiaga võistelda ma ei soovi. Ja sellest järeldub? Sellest järeldub, et Urve Kasema peab saama disklaffi. Ei tule kõne alla. Võistlusteks on ta toibunud. Aga Heli asemel võime saata teid, olete rahul? Võigi Heli ka teist praegu üle on. Lähete koos Urvega. Ja seda, et ei peaks keemiaga võidu jooksma, garanteerin juba mina. Mina Urvega koos ei võistle! Selge. Mis siin selge on? No siis lähevad Urve ja Heli, kõik. Urvest me ei saa loobuda. Urvele on planeeritud hõve. Planeeritud? Mis arvad, kas Ines võiks pronksi tuua? Ma ei tea juhu, ma loodan. Planeeritud. Planeeritud. Nemad planeerivad praegu. Tusi. Nad planeerivad. Mis tu? Kuule, ega me sead ole, et meie kaluiivet saab planeerida. Inimesed neid ei huvita. Sportlased ei huvita. Inimsaatused ei huvita. Sportkivist ei huvita. Ainult väärismetallid on neile. Ainult väärismetalli. Kuule, kas te hullumaja kohti ka planeerite? Selles suhtes oleme me kaunis ühte moodi. Mis suhtes? Kas te tõesti taate mida uskuma panna, et need inimsaatused teid nii väga huvitavad? Arge mängige narri. Just teie tahate seda väärismetalli. Ja inimarmastust ei maksa teid küll mängida, see ei sobi teile mitte üks põrm. Ja Urve, kui inimene ei huvita teid kõige vähematki. Martin. Martin, ütle midagi. Martin, sina lubasid ka Urvele disklaffi nõuda. Sa nõuad seda kui Urve endine treener. Martin, kus sa oled? Mis mul öelda? Loomulikult pooldan ka mina ausat võistust. Sina? Sina hüppad ält ära? No, siis võtan ma kasutusele hoopis teised abinõud. Ja siis ei pääse ka sina, Martin, eriti sina. Huvitav, kuidas tema santaaži kavatsete lavastada? Ma lähen Klausiga. Ei, ma lähen kas üksi. Ja sinna, kus neid asju nii ei jääta. Ja peale Klausi analüüside on mul veel ühteist kaasa võtta. Vaene, Martin. Sinule ma tõesti halba ei soovi, aga mulle ei jää mitte midagi muud üle. Kuhu sa tahad minna? Mida kaasa võtta? Retseptid. Retseptid? Retseptid. Retseptid, mida säilitatakse apteekides. Apteekides? Kust sa need said? Lubata kui lahkelt mul sellele küsimusele mitte vastata. See on mu isiklik asi. Kerge see igatahes ei olnud. Mis pagana retseptid need on? Pagana. Pagana retseptid. Retaboliinile, neroboolile, metüülandrostendiool. Keel läheb sõlm. Need retseptid on lasknud Martin, meie teeneline treener, keda me nii austame, keda me nii armastame. On lasknud välja kirjutada oma vanatädile, kes on juba 2 aastat surnud. Rahu tema põrmule, et laibad meil heas vormis säiliksid. Selge santaaž ja põhjalikult ettevalmistatud. Tunnen sulle kaasa, Martin. Sa oled madu oma põues soojendanud, Martin.
Nii et Ines Arukas otsustab üht protsessi, üht tõelist nõiaprotsessi alustada oma enda mehe vastu. Mul ei jää mitte midagi muud üle. Ma soovitan teil seda mitte teha, see lõpeb teile endale halvasti. Ma tänan soovitamast. Aga kui ma teie soovitusest ei hooli... Siis garanteerin ma teile, et teie kompäkist ei tule midagi välja. Mingisse koondisse te ei pääse. Seda minu ajal ja ma usun ka minu järglaste ajal. Sest neid, kes oma kaevu sülitavad, ei armastata ja musta pesu pestakse kodus, see on punkt üks. Kaks. Vaadake, see on juba... Kui ühe naiskerge jõustiklase mees on treener, kes on segatud dopinguasjadesse... Kodumas spordikuulsuse nimel tuleb unustada isiklikud mured. Nii on meid õpetanud seltsimes ülepalu. Kas te tõesti arvate, et peale seda? No, nii palju ma tunnen teda küll. Nii palju on ta mees küll. Kas te tõesti arvate, et peale seda meie abielu veel kestma jääb? Sa siis tõesti mõtled? Ma tõesti mõtlen. Martin, tule homme minu juurest läbi. Tere, see olen mina. Mul on õudselt halb olla. Kuuled sa mind? Jaa, ma kuulen. Ines, see olen mina, Urve. Kuuled sa mind? Jaa, ma kuulen. Mul on õudselt halb olla. Ma tulen teid läbi. Milleks? Mul on neid vaja. Mis neid? Noh, neid. Rohelisi, mitte valgeid. Ja valged on Reinul ka, aga neid ma ei taha. Inni kallis. Ma pean neid saama, muidu ma suren. Kuuled? On sul neid? Mis neid? On ju, eks? Noh, neid, noh. Oota ära, pane toru ära. Kuule, noh. Einstein ist tot. Ohrenstein ist tot. Asmus ist tot. Isaac ist tot. Adam ist tot. Ebert ist tot. Jesus ist tot, Joseph ist tot, Jaspers ist tot, Jonathan ist tot, Solon ist tot, Salomon ist tot, Hatzebel ist tot, Clemenceau ist tot, Thales ist tot, Jericho ist tot, Grillpanzer ist tot, Davidson ist tot, Rosel ist tot, Rosalind ist tot, Robinson ist tot, Medish ist tot, Melody ist tot. Aaron ist tot, Osborn ist tot, Obermann ist tot, Mayholt ist tot, Hockenstern ist tot. Na? Und dann? Kõike. Rock will. On kõik. Oota. Ah? Mette. Ei olnud kõik. On. Halo. Jaa. Ei oska mina öelda. Ei, mul on ees.
NVTM ohutraamas jääb retsensendi küllaltki komplitseeritud probleemide ette. Et sport on muutumas keemikute võidujooksuks, on arvanud maailma nii mitmedki tuntud sportlased, samuti ka meedikud ja ühiskonnateadlased. Doping ja tema kasutamisest johtuvad probleemid on ise endast mõistetavalt aktuaalsed. Teatud kõhklusi tekitab globaalse probleemi mõnevõra kunstlik ületoomine meie ühiskonda, konkreetselt meie väikesesse liiduvabariiki, kus taoliste küsimustega olen konsulteerinud spordile lähedal seisvate inimestega, veel oluliselt kokku puututud ei ole. Retsensendil oli võimalus näidendit tutvustada ka mõnedele tegevsportlastele, enamik neist leidis, et käesolev näitemäng ei ole neist, et nemad nii ei räägi, nad on oma käitumises ja läbikäimises teistmoodi. Seda võiks lugeda näidendi puuduseks, kuid taibuka lavastamise korral ei pruugi see nii olla. Retsensendi arvates on lugu siiski üsna aktuaalne. Võitlus tervise ja üldse tervete eluviiside eest on meie praegusel arenguetapil ühiskonna tähelepanu keskpunktis. Kui me võitleme alkoholismiga, siis seda enam ei tohiks me mööda minna narkomaania veelgi ohtlikematest vormidest. Retsensendi arvates võiks pärast põhjalikku tööd käesoleva näidendi esitamine siiski kõne alla tulla. Ja ei ole. Aitäh. Teile ka. Kõike head.